He lani. O hoʻohoʻo ea, sweet lei ka ʻilima. Kaulana, kaulana ka wai. Sweet lei o ke ana. Aina mahi ka puana, sweet lei ka lehua. Aina mahi ka puana, sweet lei lei aloha. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua, kandi kandi wahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Uluwehi o ahulei ka ʻilima, ke kapikala o. Moki hanawai ale ale. Kela i ka lani kila kila. Haʻina kapu ana me ke aloha. E mau ka ʻea o ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi Lānaʻi me Niʻihau. A he shua maoli nō. A he nani a he shua mai hoʻi kau. ʻO ka lei liko lehua. A he lei hoʻohihi na ka malihini. ʻO Hawaiʻi nui o Keawe. Shua haʻaheo o Maui no ka ʻoi. I ka liko pua lokelani. Me ka wai kaulana aʻo ʻĪao. Kilakila ʻo Haleakalā. Uluwehi Oʻahu lei ka ʻilima ke kapikala o Hawaiʻi nei. Kauaʻi moki hanawai ale ale. Kela i ka lani kilakila. Haʻina kapu ana me ke aloha. E mau ka ʻea o ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi Lānaʻi me Niʻihau. A he shua maoli nō. A he shua maoli nō. E aloha aʻe ana wau lā, aloha kuʻu ʻeluʻelu. Ke moani e ʻaʻala i ka mōlina, e uhene i ka wai o ia pua. Mai oli i ka wai, mai oli oli o ke aniani. Mai oli i ka wai, mai oli oli o ke aniani. E aloha aʻe ana wau lā, aloha kuʻu wīkakela. E moani e ʻaʻala i ka mōlina, uhe uhene i ka wai o ia lua. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. E aloha aʻe ana wau lā, aloha kuʻu ʻeluʻelu. E moani e ʻaʻala i ka mōlina, uhe uhene i ka wai o ia lua. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. E aloha aʻe ana wau lā, aloha kuʻu wīkakela. E moani e ʻaʻala i ka mōlina, uhe uhene i ka wai o ia lua. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. Mai lani i ka wai, mai lani uhi o ke aniani. nā Hawaiʻi, ʻauhea ʻoukou? Mai ka lā hiki a ka lā hoʻohuelo i Lehua. ʻAnoʻai ahiahi, ʻanoʻai kākou a pau. ʻO wau nō hoʻi kēia ʻo Haʻalilio. I kēia lā 30. No, 30? 30? ʻAe, o ʻOkakopa. ʻApōpō nō hoʻi ka lā Helewī, a eia nō kākou i kēia Lāpule ke hoʻonanea pū nei i ka hoʻolohe ʻana aku i ka poʻe mele Hawaiʻi i hoʻolele ʻia aku nei. E huikala iki mai nō ʻoukou iā māua ʻo ke Kipuka Leo, a ʻano pilikia nō hoʻi ka hoʻolele ʻia ʻana o kekahi mau faila no luna mai o ka lolouila. Ma waho aʻe nō naʻe o kēlā, he holo niau palanehe ko kākou a hiki i ke kani ʻana mai ka hola ʻeono kēia ahiahi. Lohe ʻia aku nei kēlā mele ʻo E Nā Hawaiʻi. No luna mai kēia pāleo o Ka Leo Hawaiʻi. ʻOiai he nui nō hoʻi nā kānaka i paʻi ʻia ma loko o kēia kiʻi a Aʻu i ʻike ai, ua ʻike nō hoʻi kekahi o lākou i ka pō nei. ʻOiai i ka pō nei hoʻi, ua mālama ʻia kahi ʻahaʻaina hoʻohanohano no nā inductees hou, nā hoa hou i hoʻokomo ʻia, kono ʻia mai a e komo i loko o ka Hawaiian Music Hall of Fame. ʻO ia nō hoʻi kā mākou hana i ke ahiahi nei. Me ka nui o ka hialaʻai o ka manaʻo a me ka hoʻoheno nō hoʻi kekahi. A no laila hoʻi, i kau ai ko māua manaʻo i ka hoʻolele ʻana aku i nā mele i haku ʻia mai hoʻi a e kekahi o ia mau hoa haku mele hoa hoʻokani pila. A na lākou nō hoʻi i komo aku i loko o kēia. Kēia holoē o ke kaulana. Akā nō naʻe, ma muli o nā pilikia o ka lolouila, ʻaʻole nō hoʻi au i hele a ʻohiʻohi mai, a akā hoʻokahi wale nō paha mele i mākaukau. ʻO ia nō hoʻi kēia mele a Mary Robbins i haku ai. Mary Keliʻiʻaukai Pulaʻapai Robbins. ʻO ia kekahi o nā hoa i kono ʻia. A lilo ʻo ia i lālā o kēia holoē o ke kaulana o ka mele Hawaiʻi. A no laila, maliu mai nō ʻoukou e nā hoa, nā makamaka, nā pilikana, nā ʻohana o ka ʻāina o ke kulāiwi o Hawaiʻi nei, hoʻolohe mai nei iā māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kipuka Leo. Eia nō hoʻi. ʻO Mary Robbins ka haku mele ʻo The Brothers Cazimero nō hoʻi, lāua ʻelua. Nā puʻukani ka hui hīmeni hoʻi, na lāua e mele mai ana kēia mele wiha hoʻīkau o ka Royal Hawaiian Hotel. Aia ma neʻi nei ma ke Kipuka Leo ma KTUH FM Honolulu 90.1 Honolulu nei, 91.1 ma ka North Shore, KTUH.org ma ka pūnaewele, 866 866 ma ka Spectrum Digital Cable. Kele ʻia me ka maʻalahi loa, ʻeā. A no laila, ʻaʻohe nō paha mea e pakele aku ai ʻo ʻoe. ʻAʻohe mea e ʻapo ʻapo ʻole ʻia i kēia mau nalu ea kaulana o ka ʻāina KTUH ʻUlalaʻeho. A ka nui manu e liʻa mau nei, e ʻona mau nei, e hoʻoheno mau nei, ʻeā. 956-7261, ʻo ia ka request line. E nanea mai kākou ka lohe ʻana aʻe iā Royal Hawaiian Hotel ma KTUH. Uluwehi, uluwehiwehi ʻoe e ka huikela e ka Royal Hawaiian Hotel. A he nani lā ke hulali nei, a he nani maoli nō. Ka moena. Ka moena welewete moe ka uala e pika e peʻe mai kai nei. A he nani lā ke hulali nei, a he nani maoli nō. Ka paia. Ka paia māpala ʻōmaomao lā he pipiʻo mau ē o ke ānuenue a he nani lā ke hulali nei a he nani maoli nō. ʻO ka hone. ʻO. ka hone a ke kai i Tapuʻuone lā. E te ala lipo a he moani nei, a he nani lā ke hulali nei, a he nani maoli nō. E o. E o ka Royal Hawaiian Hotel, kou inoa hanohano ia lā. A he nani lā ke hulali nei, a he nani maoli nō. E o. E o ka Royal Hawaiian Hotel, kou inoa hanohano ia lā. A he nani lā ke hulali nei, a he nani maoli nō. Lava. Ke kaona i ka ʻike ʻAwa a maloʻo a Kamehameha. Hoʻokomo i ke ala aʻo Māmā me ke kapa ʻahuʻula kau poʻohiwi. Lei ana i ka pua kaliko lehua i wili ʻia me Mailena Uli. E ō e maloʻo i kou inoa, ke kuini o ka moana Pākīpika. E ō e maloʻo i kou inoa, ke kuini o ka moana Pākīpika. ʻO ia hoʻi kēia mele ʻo Malolo, mele ʻia mai nei e ke Kahoonu Lake Trio. Ma luna o kēia pā CD a he pāleo nō hoʻi kekahi i kapa ʻia ʻo Hawaiian Style. Malolo helu 10 ma kēia pā CD i ka makahiki 1997. A aia nō kekahi mau hoaaloha i huakaʻi aku nei a me ka hoʻi ʻana mai ma luna o kēia moku ʻo Matsonia, ka inoa o ka ʻahahui o kēia poʻe moku, a akā nō naʻe, ʻo Malolo ka inoa o kēia moku hoʻokahi. ʻO Malolo ka inoa kahiko, a ua kapa hou ʻia mai nei ia moku, ia moku hoʻokahi like nō, ʻo Matsonia nō hoʻi ka inoa. Akā nō naʻe, ʻo Malolo ka inoa kumu. A ʻo ka haku mele, ʻo ia nō ʻo Mary Robbins. He he ala kēia, he wahi kēia e hoʻohāliʻaliʻa, e kau ai kona hāliʻaliʻa i kona huakaʻi me kona mau hoaloha. A no laila, ke nanea maoli nei māua i ka hoʻolele ʻana aku i kēia poʻe mele a Mary Robbins i haku ai, a hoʻokaulana aku ai, hoʻolaha aku ai i ka nui lehulehu, a ke koe mai nei nō hoʻi kekahi o kēia poʻe mele a hiki kēia lā. Ke lohe ʻia mai nei nō hoʻi kekahi o ia poʻe mele ma ke kīpuka leo kēia manawa. Mai nō hoʻi a hilahila iki mai i ke kāhea ʻana mai 956-7261 inā he manaʻo nō paha kou e noi mai ai i mele a ʻoukou e ʻono nei, ua hiki nō. E aho loa ʻo ka ʻoi loa o ka maikaʻi, ʻo ia nō hoʻi ke noi ʻana mai i mele e pili kūpono, kūpono mai ana i ke kumuhana. No laila, ʻo kekahi hoalālā, ʻo kekahi kupuna i komo, hoʻokomo ʻia aku nei i loko o ka holoē o ke, o ke kaulana a me ka lanakila o ka Hawaiian Music Hall of Fame i ka pō nei, ʻo ia nō ʻo Mary Robbins. A eia aʻe kekahi mau hoa i hoʻolilo ʻia i mau lālā o kēia wahi, ʻo ia nō ʻo Aunty Mapuana de Silva me Uncle Kihei de Silva. No laila, a pau nō hoʻi kēia pūʻulu mele a Mary Robbins, holomua nō kākou i nā mele i, ho i hoʻokaulana ʻia e lāua ʻelua. Ma e, e hoʻomanawanui mai kākou. Kākou like ma ke kīpuka leo nei nō ma KTUH i nā Lāpule ʻauinalā kahi e nanea ai, luana ai, walea pū ai kākou, nā hoa makamaka, nā hoa pepeiao e a, nānā nui ana i ka a me ka makeʻe nui ʻana hoʻi i ka mele Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, eia aʻe nō ʻo Lūʻau Hula, mele ʻia mai ana. E Saul's Novelty Trio, Saul Hoʻopiʻi's Novelty Trio, a na Mary Robbins lāua pū ʻo Johnny Noble i haku kēia lūʻau hula i ka makahiki 1930. Auē nō hoʻi, kala loa ka ka ʻoki leo ʻia ʻana o kēia mele. Eia aʻe nō, maliu mai kākou i kēia poʻe mele ma KTUH. Lūʻau hula nō i kēia. Mahalo ka hoʻolohe ʻana mai. Shua, he shua, ke ia ia, oi hoi hā kaua. Kauai. ʻĀina mai ke aloha Pumehana aʻe nei ʻeā Shua ni shua kēia ʻeā ʻOe hoʻi hā kaua. ʻĀina mai ke aloha Pumehana aʻe nei ʻeā Shua ni shua kēia ʻeā ʻOe hoʻi hā kaua. Lei ana Lānaʻi i ke Kaunaʻoa ʻo kekahi mele nō hoʻi kēia i haku ʻia e Mrs. Mary Robbins. A ke kau nei nō hoʻi kuʻu kaili, kuʻu, uh, kuʻu haili, kuʻu haliʻa i ka pō nei a mākou i ʻākoakoa aku nei i ka uh, kahi hōkele ma Waikīkī no ka hoʻohanohano ʻana i nā hoa ʻakahi nō a hoʻokomo ʻia mai, kono ʻia mai, a hoʻohanohano ʻia no ka Hawaiian Music Hall of Fame. ʻO ia nō hoʻi kā kākou mea e kaulona nui nei, kaulona like nei i kēia lā, ka lā 30 ʻOkakopa ma ke Kīpuka Leo i kēia lā. A eia aʻe kākou ma nā mele he nui loa i ʻoki leo ʻia um, e nā puʻukani, nā hui hīmeni like ʻole. Hoʻokahi wale nō naʻe haku mele, ʻo ia nō ʻo Mary Robbins. A i ka pō nei, nanea loa mākou i ka hoʻolohe ʻana i ka hoʻokani pila me ka hīmeni ʻana a ka Hawaiʻi e like me ka ʻUheʻuhene. Kēia Hawaiian Trio, ʻo Lina, ʻo Kapua, ʻo ʻAina. A kā lākou i kā lākou poʻe mele i hoʻokani mai ai ʻo ia nō hoʻi kā Lina, a nā mele a kā ko Lina tūtūhine i haku ai, ʻo Lina Robbins. He mamo nō hoʻi ʻo ia. na Mrs. Mary Robbins. No laila nō hoʻi i nani ʻiʻo ai, nani maoli ai ka lohe ʻana i ka leo o ka moʻopuna a ka haku mele herself. A no laila, a e holomua nō paha kākou no ka mea he ʻumi paha, 15 lā minuke e koe nei ma loko o kēia hola mua o ko kākou pū paʻakai ʻana ma ka ʻono. I ka ʻono lihaliha o ke kaona. ʻO ia hoʻi ka mele Hawaiʻi. A eia aʻe nō ke mele ʻo Honolulu ke kaona nui. Mele mai ana ʻo Myrtle K. Hilo i kēia mele i haku ʻia e Mary Robbins. Mai nō a poina kēia helu kelepona 956-7261. Ma hope aku, e lohe ʻia ana kekahi mele a Mary Robbins i haku ai, ʻo ia nō ʻo Kauaʻi. No ka mea, A ʻo wai, ʻo wai nō hoʻi nā, nā inoa o nā mele i hoʻolele ʻia, i, i hoʻolele ʻia aku nei i kēia, i kēia lā. ʻO He Mea Nui Ke Aloha, na ka Peter Moon, Moon Band, Lēʻahi ʻUheʻuhene, na Kai Davis i mele mai nei. ʻO wai hou aku? Lānai, a kala mai Lānaʻi, na ka ne, a Leo Nahenahe Singers, alakaʻi ʻia e Aunty Noe Kanoho Mahoe ma kēia pāleo o Folk Songs of Hawaii. ʻO wai hou aku, Honolulu Harbor na Saline Chillingworth, Royal Hawaiian Hotel na ka Brothers Cazimero, a me ka Luau Hula na Saul Hoʻopiʻi's Novelty Trio. Mai nō a haʻalele mai iā māua, ʻo ke Kīpuka Leo kuʻu aikāne nō ia, nāna hoʻolele i, uh, hoʻolele aku nei kēia poʻe mele Hawaiʻi a kākou e nanea luana walea nei i kēia lā. 956-7261. Na wai lā hoʻi e ʻole, he makana no ka pepeiao kēia poʻe mele a pau loa. Eia aʻe nō ʻo ko Hawaiʻi singing cab driver ʻo Myrtle K. Hilo. Honolulu ke kaona nui, kukui uila mālamalama. Light is burning, ua piu i ka makani o Nuʻuanu. Kāneʻohe Kahaluʻu, wae a hole, Kānepine hole. Punaluʻu Kahana, Kaʻaʻawa, Kai Saua, Saua. Kahuku Waimea, ma Waimea, Pahu i one. Pāʻina ka puana, kukui uila mālamalama. Light is burning, ua piu i ka makani o. ka makani o Nuʻuanu. Ke ʻoni nei ka uila e uahi huapalani ka mau kina ke hui noe mai. Ke ʻoni nei ka uila e uahi huapalani ka mau kina ke hui noe mai. He hewa iho hoʻi ʻoe ki aha o ko lehu ka poke o ia upu i ka penuku. Ka mau me ka ina upu ona lomi lomi wela lauli ama ama la walupi ke momoni ihu. Haina mai ka puana e uahi hua palani e hoi mai no ke ke hui noe mai. Haina mai ka puana e uahi hua palani e hoi mai no ke ke hui noe mai. ʻElua nō hoʻi nā mele i lohe ʻia mai nei a mele ʻia mai e Myrtle K. Hilo. ʻO ka mua, na Mary Robbins i haku, ʻo ka lua, ʻo ia hoʻi kēia mele i kapa ʻia ʻo Ke ʻOni Nei Ka Huila, The Wheel is Turning. ʻO ia ka inoa o kēia mele, a ke manaʻo nei au, ua pili nō paha, ua ʻano pili kēia mele a me kekahi mele ʻē aʻe i hoʻolele ʻia aku nei na Mary Robbins hoʻi i haku, ʻo ia nō hoʻi ka Lūʻau Hula. Kekahi manawa ke manaʻo nei au he like a like nō paha nā kekahi o nā hua ʻōlelo. Akā, ʻaʻole au maʻa loa, ʻaʻole au kamaʻāina loa i kēia poʻe mele no ka mea ʻano kākaʻikahi. Akā, ke mahalo nui aku nei māua iā Mary Robbins me kāu poʻe mele he nui i haku ai a ke ola mau mai nei a hiki kēia lā. Mahalo hoʻi kahi hoa hānau oʻu a hoa hānau aloha nui ʻia ʻo ia nō ʻo Lena Robbins, ka puʻukani nāna i mele mai nei i ko kā kona tūtūhine poʻe mele i haku ai i ka pō nei, a ʻo ia hoʻi kā mākou mea i nanea pono iho ai. No laila, ke mahalo nui aku nei māua iā ʻoe, iā ʻolua hoʻi, iā ʻoukou ka ʻohana Robbins, ola mau ka inoa, ola nā iwi. A ʻoiai ke hiki mai nei ka hola ʻelima, ka hola e pae, ka 5 o'clock hour, eia kākou ma ka hopena o kēia hola mua, ko kākou noho pū ʻana kekahi me kekahi ma ke Kīpuka Leo nei. Ua hiki mai nō naʻe kēia noi mele, ʻo Aliʻi Poi ke mele o nā hoa ka hui hīmeni, a e hoʻokō ʻia ana kēia noi mele i kēia manawa. Hāliu like mai nā pepeiao o ka poʻe hoʻolohe mai nei iā KTUH ʻUlalaʻe Hall. Eia nō ʻo nā hoa lākou ʻekolu me kēia mele a he reverend, he kahuna pule, ʻaʻole nei. A ma ka ʻehu i ka ʻole o kuʻu kuhihewa ʻo ia nō hoʻi ka haku mele o kēia. A maliu mai nō. 956-7261 e like nō me Kaiala mai hilahila i ke kāhea ʻana mai. Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? 안녕하세요. DJ 주주입니다. 지금 KTUH 90.1 FM 호놀룰루 라디오를 신청하고 있습니다. 신청하고 있으니까 고정해 주십시오. From the Bureau of Economic Geology, this is Earth Date. The day after Christmas in 2004, a tsunami swept over Indonesia, Thailand, and 12 other countries. It killed more than 230,000 people in the most lethal natural disaster in recorded history. Most of us remember the news footage from those grim days. What you may not remember is that the tsunami was caused by an earthquake. Scientists now know it was the most powerful earthquake in 40 years, a 9.3 on the Richter scale. Its epicenter was below the ocean floor, about 100 miles west of Sumatra. The quake had the longest duration ever recorded, about 10 minutes of continuous motion as the Earth's crust ripped to form a 50-foot cliff on the seafloor. The tear continued moving north for almost an hour, finally extending more than 750 miles. It was the huge volume of water displaced by this movement that caused the tsunami. The quake shook the ground everywhere on the Earth and triggered powerful aftershocks and earthquakes as far away as Alaska. The entire planet vibrated for weeks. GPS data showed changes in the surface of most of the Eastern Hemisphere. Masses inside the Earth shifted, which moved the location of the North Pole by an inch. Even the shape of the globe changed, very slightly, but enough to increase its rotational speed and shorten the length of the day by 3 microseconds. December 26, 2004 was a shocking day in Earth's history, for humans and the planet itself. I'm Scott Tinker, and this is Earth Date. Earth Date is produced by the Bureau of Economic Geology at the University of Texas at Austin. Earth Date is researched by Julie Hennings, written by Harry Lynch, and distributed by Mark Blunt and Casey Walker. For more stories, follow us on Facebook or visit earthdate.org. Aloha, it's Amy Benson, creator of Black Bazaar H&L, a social organization connecting our people through art, culture, wellness, and more. Our next event, Pride and Seek, is this Sunday, October 9th at the Republic, featuring New York's newest celestial voice, Eniko. Yeah, the one that's playing in the background. Opening acts include Irie Love, Akil Coffee, DJ AIT, Luminous, DJ Desire, and more. This event is for anyone who wants to come dance, vibe, and celebrate Pride and these amazing local LGBTQ plus creatives. For more info, follow us on IG, Black Bazaar H&L. Don't meet us there, beat us there. Some of you are off work the next day, but remember, the only Christopher we acknowledge is Wallace. We'll see you folks on Sunday at the Republic. Doors open at 7 p.m. Hola, soy DJ Jasmine de mi radio latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. Kia ora tēnā koutou katoa, ka whakarongo mai ki a Haʻalilio ke kiki puka leo ki ngā rātapu katoa ki KTUH, te wahi o ngā reo rangatira o ngā waiata Ano ai me ke aloha o Kahikina kēia no ke kīpuka leo a hoʻolohe nō au iā KTUH FM Honolulu. wau e lawe la, ka ʻumi haneli kaukani la, ʻo ka ʻenehene la ʻole ona la, ka makua o ka nae aupuni. ʻAʻole nō wau e lawe la, ka ʻumi haneli 1000 la, ʻo ka ʻenehene la ʻole ona la, ka makua o ka nae aupuni. Haʻina ʻia mai ka puana, ma loko mai nō ka lumi la, ke kani a ka hola e hae, ke pololi ana mai o kua. Haʻina ʻia mai ka puana la, ma loko mai nō ka lumi la, ke kani a ka hola e hae, ke pololi ana mai o kua. Keiki mai au noʻu e kūʻē aʻe a i puka ʻili aku Kanikau e pau. Ka waiho laulā kaʻu aloha ea ea Kūlio puakea haʻai ke kula. Maikaʻi huʻehuʻe e waiho nei ea ea Hoʻokahi nō hewa he ulua ʻole. Ua hoʻi ka ulua i ka haluku ea ea I ke ani peahi lau o ka niu. Haina ʻia mai ana ka puana ea ea Ke puka ʻili aʻo Kanikau e pau. Haina ʻia mai ana ka puana ea ea Ke puka ʻili aʻo Kanikau e pau. Mai ka hulu i komo Lahaina, ke ala onaona i Hānu, naui aku au ma ʻOlualu, e noi au no ke kanaka, hale nui me ka ihu pinana, ʻike aku au i ke kāhulu, a hanu au i nā mea lepo, maluhi au kēlā mea wiha, ʻAuhea e kēlā mea wiha, ʻo ia hanu a ke aloha, ma ke lau koa kiawe, a ma laila kou manaʻo. ʻAuhea e kēlā mea wiha, ʻo ia hanu a ke aloha, ma ke lau koa kiawe aea. Ma ke lau koa kiawe aea. Kōpaʻa o ka poʻe haole, ulu ana nui hewahewa, mala nui nā lau uliuli i ka ulua mamao, puhipuhi ana mālako i maʻalahi ke ana aku. ʻAuhea ʻoe i kuʻu ala ona, malama iho ko kēlā mea wiha. ʻAuhea e kēlā mea wiha, ʻo ia hanu a ke aloha, ma ke lau koa kiawe, a ma laila kou manaʻo. Kela mea wifa o ia hanu a ke aloha ma ke lauko a ki avea ea. Ma ke lauko a ki avea ea. Maʻemaʻe wale ka ua, ka ua Kanihala. E ala e ke aulano he alani uka. Maʻemaʻe wale ka ua, ka ua Kanihala. E ala e ke aulano he alani uka. I uka o Nuʻuanu lā, nā mea kilo pali, pali pali no ke ala i ka huala nā wai. I uka o Nuʻuanu lā, nā mea kilo pali, pali pali no ke ala i ka huala nā wai. Waiho ka ela i ka lai, makua keiki i ka poli, pololei ka nikua mauna oe no ke kahuli. Waiho ka ela i ka lai, makua keiki i ka poli, pololei ka nikua mauna oe no ke kahuli. Aina ia mai, ana ka puana la, uli ala na o ka mele o ka ua mae mae. Aina ia mai, ana ka puana la, uli ala na o ka mele o ka ua mae mae. Kani mai nei ka hola ʻelima eia aʻe nō kākou a me ka manaʻolana o māua ka ʻoia mau nō ko ʻoukou noho ʻana mai me māua hoʻi. Hala aku nei ka hapahā mua o kēia hola ʻelima. Kākou nō hoʻi kēia ma ke Kīpuka Leo KTUH FM Honolulu. KTUH.org ma ka pūnaewele 866 ma ka Spectrum Digital Cable Streaming Worldwide. 91.1 ma ka mai ka lae o Kaʻena ka lae o Kahuku ma ka North Shore hoʻi Haleʻiwa Mokuleʻia Waialua ma ma kēia kaona nui ke kūlanakauhale aliʻi ka Royal City o Honolulu nei aia nō hoʻi ma ka helu 91.1 90.1 FM Honolulu. Nui nō hoʻi nā ala e ʻaʻapo ʻia ai kēia poʻe mele a me kēia poʻe nalu ʻea, kēia poʻe radio airwaves o KTUH FM Honolulu e hoʻolele nei no luna mai o ke kula nui o ka honua kula o ke kula nui o Hawaii ma Mānoa ma Pilipili nei. ʻEa. Ua lohe ʻia aku nei ke mele mua a i haku ʻia e kēia um, paʻa, kēia uh, he kāne a he wahine nā hua i hoʻokomo ʻia mai, hoʻokomo ʻia aku nei i loko o ka holoē o ke kaulana. Holoē kaulana o ka Hawaiian Music Hall of Fame, ʻo Aunty Mapuana de Silva me uh, ʻAnakala Kihei de Silva. ʻO ia hoʻi ke mele ʻo Ka Ua Maʻemaʻe na Moke Ale i ʻoki leo nāna hoʻi i hīmeni mai. A no laila, i kēia manawa e, e hoʻolele ʻia aku ana kekahi mele o ke mele kaulana nō paha, helu ʻekahi nō paha kēia o ke kaulana o nā mele i haku ʻia e Uncle Kihei de Silva. A no laila, eia aʻe nō ʻo Nā Palapalai The Ferns, lākou ʻekolu me kēia mele ʻo Hanohano Wailea. A ʻoiai he nui nō paha nā mele a Uncle Kihei de Silva i haku ai, kuhia mai nō me ka ʻole o ka hilahila inā he manaʻo nō paha kou, ua hiki nō 956 7261. Kahalai ka wahine laʻilaʻi. Ka lua o ke kele a kihi pole na lele halakau. O Makawau ka pui ke kani kahinihini. Ula i'a me Makalei i ka uka o Waiahulu. Mapuna ka hala o Kailua. Wawe keia o ka hala e ka wahine laʻilaʻi. Ka ua o ke kele a kihi pole na lele halakau. O Makawau ka pui ke kani kahinihini. Ula i'a me Makalei i ka uka o Waiahulu. Mapuna ka hala o Kailua. Uluhia au e ka nani o. Kau ka lani ka leʻai O ka iki ʻole ai a kahi māʻa Akahi nō a komo ke anu iaʻu Nā ka hale i ka nalu o nā Oli ka nalu nui a ʻoe kēia ʻO ka lei moʻopuna a ka ʻōlei o Kū. E kūpaoa he ʻaʻala i ka niu maka Ua hoʻonoho e ʻia e ka lani. O ka lani o Puʻuhou i ka ʻāina e ka lima wela ʻole e ʻole hoʻi. E hoʻi nō ke kapu i ka pae moku No ka wahi lani nui Lahaina. No ka wahi lani nui Hoʻokena Treasure 2 Lei Pulamahia, ʻo ia hoʻi kēia pā CD o Hoʻokena ka, pu, ka hui hīmeni o Robert Cazimero. Kēia puʻukani i kono ʻia e hīmeni hoʻi ma luna o kēia track. A ʻo wai hoʻi ka haku mele o kēia mele ʻo Aloha Hōnaunau, ʻo ia nō ʻo Uncle Kihei D. Silva. I hoʻopuka ʻia mai nei kēia pā CD i ka makahiki 2005. Lākou ʻehā o Hoʻokena, a ʻo wai hou aku ʻo Robert Cazimero mā, a he nahe, nahenahe maoli hoʻi kau ke lohe aku. A ʻo ke kolu kahano paha kēia o nā mele a Uncle Kihei D. Silva i haku ai. ʻO Aloha Hōnaunau, ʻo Māpuna Ka Hala o Kailua, ʻo Hanohano Wailea, ʻo Ka Ua Maʻemaʻe. Eia aʻe nō ka lima o nā mele, na Tony Conjugation e mele mai ana. Kapa ʻia hoʻi ʻo Haʻahula. Haʻahula ke mele na Kihei D. Silva lāua pū me Tony Conjugation i haku he mele no Keliʻi Pauahi, A Song for You, Princess Pauahi. E puka mai ana hoʻi kēia mele ma luna o ke pāleo, ka album hoʻi i kapa ʻia ʻo Hawaiian Passion. ʻO kekahi kaona nō paha, a ʻo ka inoa o ke pāleo ʻo Hawaiian Passion. ʻO ke kiʻi e hōʻike ʻia mai nei ma, lun, ma ke alo o ka ke pāleo, a he passion fruit, he lilikoʻi nō hoʻi kēia. No laila hoʻi, e lākou nei nā hoa pepeiao hoʻolohe mai nei, kākoʻo mau mai nei iā māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kīpuka Leo. He mahalo, he aloha. A eia aʻe nō kēia mele ʻo Haʻahula ma ke Kīpuka Leo ma KTUH 956-7261. Mai nō a hilahila iki mai ke kāhea ʻana mai, ke noi ʻana mai i kā ʻoukou mele e ʻono nei i kēia lā. Na wai lā hoʻi e ʻole kēia mau makana no ka pepeiao. Haʻahula leʻa ka ua, ka ua nū hele ma ka moana. ʻO ia hoʻi kēia mele ʻo wai ʻo Haʻahula. ʻAkahi nō a lohe aku nei kēia mele ʻo wau. A ʻo māua kuʻu a ʻo ke kīpuka leo hoʻi. Huikala mai. ʻAʻole nō i lawa ka manawa no ka hoʻomākaukau ʻana i kēia mele aʻe a Uncle Kihei De Silva i haku ai. A no laila hoʻi i ʻekemu hou aku ai kēia waha, ka waha o kēia wilipā, he wilipā nō hoʻi i hoʻomākaukau i aʻo ʻia, hoʻomaʻamaʻa ʻia i kēia hana wilipā. E kekahi wilipā nāna ʻo ke Kīpuka Leo i hoʻokumu, hoʻokumu mua akula i ka makahiki 2001. A ʻo ia nō hoʻi ka moʻokūʻauhau o kēia papahana lekiō o ke Kīpuka Leo ma KTUH ʻUlalaʻi Hall. A ʻo ke kumu nāna, a ʻo ka wilipā nāna i hoʻokumu mai kēia papahana, ʻo ia nō ʻo Kahikina, a e lohe ʻia auaneʻi kona inoa, kona mele inoa i hoʻopaʻa leo ʻia, mele ʻia mai me ka nahenahe e ka Brothers Cazimero. Na lāua e mele hou mai ana i kēia, no ka mea, i ka ʻole o kuʻu kuhihewa, hoʻokahi wale nō ʻokina, hoʻokahi wale nō manawa i ʻoki leo hoʻopaʻa leo ʻia i kēia mele ʻo Kaʻiwa Hula Hulu ʻEna Kiʻi Makalei. Aia nō ma luna o kā lāua pā CD, a he pāleo nō hoʻi kekahi ʻo Hawaiian Hula Eyes. ʻEā, i hoʻopuka ʻia mai ma lalo o ka inoa ʻo Mountain Apple Company. A no laila, eia aʻe nō ma ke Kīpuka Leo ma KTUH FM Honolulu. ʻAʻole ʻo kēlā. Hoʻāʻo hou nō paha kākou. Helu ʻekolu paha kēia. A ʻo ia. Mahalo ko ʻoukou hoʻomanawanui ʻana mai. Kahikina ka wahine ʻaiwa ʻaiwa lā Me he ʻiwa ka kele i ka moana uli Huli mai ka ʻale kū o ka moana lā Ke mapu nei i ka hulu O Hōnaunau. Kahikina ka wahine ʻaiwa ʻaiwa lā Me he ʻiwa ka kele i ka moana uli Huli mai ka ʻale kū o ka moana lā Ke mapu nei i ka hulu O Hōnaunau. Hoʻōni au i ka wahine mai ka ʻiwa lā No kona kīkaha i ka lani ulupō Kōpuni ana ke ʻala i ka pua hala Ka mohala pono I ka hale o Keawe. Kiawehawea ka wahine o ka ʻiwa lā ʻUhane kīhei pua i ke kona lani Nāwene lā ke kiʻi i ka hulu hiwa No ka ʻiwa ka laweha Kani nā hala. Niau kololani ka helena a ka manu lā Ka ʻiwa hulu ʻena kiʻi makalei ʻĀina e ka ulu o ka wahine lā Me he manu ʻiwa Kiaʻi nā ʻauā. Niau kololani ka helena a ka manu lā Ka ʻiwa hulu ʻena kiʻi makalei ʻĀina e ka ulu o ka wahine lā Me he manu ʻiwa Kiaʻi nā ʻauā. ʻiʻini, ʻiʻini ka manaʻo e ʻike aku ka pā ka puʻolohi au ipo e. Ke pulawa e aʻo makana, kunihi pali hoʻi ke hula ʻana, a pō ka ʻula i ka hulu manu, e nele ana nō lehua i ke kai. ʻAnoʻai i ka poli o Moananui, ka haka waiwai a Koʻolau wahine, wahine ala me o ala aumoe, huli aku nānā iā Kuʻulei. E lei ʻoe i nā hala naue, no Mapu ke ala i hali ʻia mai. Ua nā hana lei i ke kaʻoea, hana ʻia ka pono ua pololei. E lei ʻoe i nā hala naue, no Mapu ke ala i hali ʻia mai. Ua nā hana lei i ke kaʻoea, hana ʻia ka pono ua pololei. Hana ʻia ka pono ua pololei. ʻOe wale nō e ka palai ʻulala, e hiwahiwa ʻoe na ka makalei. ʻOe wale nō e ka palai ʻulala, e hiwahiwa ʻoe na ka makalei. Hele iho hie a'o mokulana, ua lana malie ka lau ke aloha. Hele iho hie a'o mokulana, ua lana malie ka lau ke aloha. I aloha ʻia nō e ka hilihili, e ka uka waiāulu ke au melemele. I aloha ʻia nō e ka hilihili, e ka uka waiāulu ke au melemele. E mele he inoa no ka palai ʻulala, Mai nō i ka lei aloha. He mele he inoa no ka palai ʻulala. Ke lei mai nō i ka lei aloha. ʻElua nō hoʻi nā kaikamāhine a ʻelua mele inoa no lāua pākahi. Lohe ʻia aku nei nō hoʻi ma neʻi nei nō ʻo ka ʻiwa Huluʻena Kiʻimakalei nō hoʻi ka mua, ʻo ia ka hiapo. A ʻo ka muli loa ʻo Kapalaiʻula nō hoʻi na Moke Ale i mele mai, nāna i mele hou mai nei ma ke kīpuka leo nei ma KTUH-FM a eia aʻe kākou ma ke koe mai nei kekahi hapahā o ka hola i loko o kēia hola ʻelima a kani mai nō hoʻi ka hola ʻeono. Mahalo a nui ko ʻoukou komo ʻana mai, ka noho ʻana mai, a noho paʻa mai me māua a i loko o kēia, i luna o kēia mau nalu ʻea o ke kīpuka leo. Eia aʻe nō paha ke mele hope loa o kēia pūʻulu mele hoʻohanohano a hoʻohiwahiwa hoʻi. E ō mai e nā e ka ʻohana de Silva. A huikala mai. ʻO ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻohana de Silva nō hoʻi nā lālā hou loa o ka Holloway o ka ke kaulana o ka mele Hawaiʻi, ka Hawaiian Music Hall of Fame. A kēia mau mele i hoʻolele ʻia aku nei na Uncle Kihei de Silva nō hoʻi i haku, akā nō naʻe, hoʻohanohano ʻia nō hoʻi ko lākou ʻohana a pau, a pēlā pū a ma o kēia mele e hoʻolele ʻia ana ʻo ka pili oha, a e mele ʻia mai ana e ka hui ʻohana ma luna o kēia pāleo i kapa ʻia nō self-titled. Hui ʻohana nō hoʻi, Dennis Pavao, Ledward Kaʻapana, Nedward Kaʻapana, kēia poʻe a hoʻokahi kaikaina kekahi a hoʻokahi kaikuaʻana a me ko lāua hoahānau nō hoʻi. Maliu mai nō ka pepeiao. ʻāina mokupuni, hiki pū me ke aloha, i laila koʻu manaʻo. Ke alakaʻu iho nei o ʻāina mokupuni, hiki pū me ke aloha, i laila koʻu mahalo. Ka pua o ka mokihana, o nauna ma Puna ani, aʻu i honi hoʻomau, hui mai nei ke aloha. Ka pua o ka mokihana, o nauna ma Puna ani, aʻu i honi hoʻomau, hui mai nei ke aloha. Kahi wai hoʻohila, ke lawa i ka ulana, a ka manu e inu ai, wehiwehi wale ia uka. Kahi wai hoʻohila, ke lawa i ka ulana, a ka manu e inu ai, wehiwehi wale ia uka. Ka liko o ka palai, i wili pū ʻia me ka hala, ua na kuʻu lei i ke anu, huli e ke alo i lani huli. Ka liko o ka palai, i wili pū ʻia me ka hala, ua na kuʻu lei i ke anu, huli e ke alo i lani huli. Nani. ʻO ia hoʻi ʻo Darren Benitez me kēia mele hope loa, akā, akā nō naʻe, hoʻokahi wale nō mele koe ma loko o kēia papahana o ke Kīpuka Leo, no ka mea, ua hiki mai ke kaulana, ka mea hoʻokahi ʻo James Charisma, a e komo, mai, komo koke mai ana nō hoʻi ʻo ia ke kani ʻana mai ka hola ʻeono mai nō a haʻalele mai ʻoukou iā KTUH FM Honolulu. A pau iho nei nō hoʻi ke Kīpuka Leo, a no laila, ke hāʻawi aku nei māua i iā ʻoukou i ke aloha me ka mahalo, a hoʻi hou mai, hālāwai hou mai, a kākoʻo hou mai ma neʻi nei ma ke Kīpuka Leo. ʻAʻole naʻe i kēia Lāpule aʻe, no ka mea, ʻaʻole ʻo wau, ʻaʻole ʻo māua. Ia Lāpule aku nō mai ka hola ʻehā a ka hola ʻehiku o ka ʻauinalā ahiahi hoʻi. A e hoʻi mai nō ʻoukou ke ʻoluʻolu. A mahalo nui. A eia e ka ke mele hope loa ʻo Hawaiʻi Ponoʻī, no ka mea, ʻo ka haku mele ʻo ia nō ʻo Lorenzo Lyons, ʻo ia nō hoʻi kekahi hoa haku mele a i hoʻokomo ʻia aku nei i loko o ka Hawaiian Music Hall of Fame i ka pō nei. A no laila, e like nō me kā mākou hana i ka pō nei, hīmeni akula mākou, hīmeni like i kēia mele ʻo Hawaiʻi Ponoʻī, a ua like e like ana nō kā kākou hana i kēia manawa. Mai nō a haʻalele mai 90.1 FM Honolulu ma KTUH.